Друга, кузи его, друга, кузи его зараза. Чак-чак, ты слышишь? Чё, друзья, кузи его зараза. Курмим, курмим, зараза. Прикол становится, кузи его зараза. У меня так становится. И моя магия, венчичу скропсте. Чё, дрэмс? Тигин той. Алла, алла, сабин айттым, мен стыг. Брат, машинаның заптесі емес, машинаның маркасын айтамыз. Марка машина. Паскаске беру деген жоқ. Тас той да жемісін, е? Халал той жүрсе деген, арақ стой разы келмейм. Дайымыз ба? Тойота. Ой, дайымыз ба дейм? Тойота. Ауди. Ауди дейді. Кия. Кия. БМВ. Пожалуйста. Мазда. Иди де? Мазда. Айттым ба сіз таксама дейдесі деп апа? Спринтер. Ол, ол, марка емес еді ол спринтер. Мерседес. Хюндай. Хюндай. Шевролет. Шевролет деп атыр. Лексус. Лексус дейді. Бентли. Бет. Ойбой, жағдайыңыз. Жағдайыңыз бұл үшін неге? Кабриолет. Бәрі. Заман Франция на жағда жүрсіз ғой деме? Андрюзер. Бөлек. Қай? Қай? 53. Кабриолет деген, қас 53, ауыр емес ба ба? Қас 53. Екеу талды орамын айт келді. Кәм өзің үшін жүрет, жаңыздың бұл тақшы өп тұрсы, қазып театрыйды. Екеу күшіміз үшін жақты жүрді сен. Опа. Сіз пағы үшін күн айтасын десе жақты. Сіз пағы, акси істеп сіз дайдыр. Юмызым. Емене? Трактор, юмызым. Пилас. Даш не вот. Фура, так. Дау, фура. Альфар? Ман. Ман дейді. Одиссей. Одиссей. Қалай? Сапара. Пожалуйста. Бір. Мен есептемеймін айтқандарыңызды. Бір. Екі. Ау. Чигули. Нива. Нива. Москвич. Москвич. Бір. Поршкая. Поршкая. Поршының өзінде бар. Кайен емес, е? Жоқ. Кайен де жоқ. Жоқ, Поршы Кайен деген бар негіз. Е, Поршының өзінде бар. Типа бағана асақ дей, типа оның жақ есін сол жақ есін қойын. Жарайды, жарайды, сізгі дұрыс апарсыз келіңіз. Поршының өзі бар екен, не, Кайенде басынан Поршы жоқ бар. А? Білеміз қой біз Поршының өзі бар екен құрсын. Вольво. Вольво бар екен ғой. Опель бар бізде. Сузуки. Сузуки. Бір. А вот Феррари. Баса жоқ. Каз 53 ба Феррари жаңалы көш көптесіз. Феррари. Дамас. Дамас. Максы әлі Черняевкада жүр. Черняевкада жүр. Каз 53 дайты, каз 51. Олай, бұлай келістіру деген жоқ екен, е? Каз 53 дан кейін Феррари, одан кейін каз 53, один ал. 66. Егеу телефон нөмірімен шағысын ажысын ба? 66? Ол 66 деген машина бар ма негізі? Ағам айтса болды 66? Зил 130. И чё? Не болды? Дайва. Дайва. Дайва емес, Дево. Дево. Дальше? Онда 24. Сіз осы талдырған шолбыр емесіз өз алба. Сіз әңгімеңіз? Матис. Матис. Онда 21. А оның алды не мен және? 24 болдым, қатып 24 дайды. Сон неше кетей бар еді өз? 31. Құдайға шығып, сені кетей бендер өзіңіз бірде. Маспенш 412. Бір. Лада Камина. Сама скотина, сізде жәді. Дальше. Жигули, ана күті бәртір мәді жигулидің семеркасы. Ал семеркасы. Шестерка. А кете бәрді, братан, ал, а кете бәрді өзіміз бірдей қамыз. Девятка. Девятка дейді, апа. Ноль пен. Ой, ноль пойру дейін жоқ қо. Ноль пенбі деген бар ма? Жақы жақы қыдым ноль. Ноль бірлігі дедің ба мен? Четверка.
Еще раз зашел хотя. Он уж когда меня видел.